Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Saq beriuk-riuk pelungguh tetiang niki hormati Sohibul Hajat, Adinda Ruslan, Adinda Nurida, kance selepuq keluarge besar saq araq leq deriki. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak-bapak jamaah tasyakuran yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq malem saq mangkin niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tetiang kumpul leq taoq saq niki dalem rangke pelungguh tetiang hadiri undangan atau pesilaqan adiq tiang Ruslan kance adiq tiang Nuridah dait selepuq keluarge saq araq leq deriki. Dalem rangke yang tasyakuran, nggih, sengaq tetakdiran nasib isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq berangkat ojok tanah suci Mekah dalem rangke yaq laksana ibadah umroh. Dait yaq berangkat ojok tanah suci Madinah dalem rangke yaq ziarah ojok makom Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ialah tujuan keluarge saq deriki, keluarge besar saq deriki, terutame Adinda Ruslan, Adinda Nurida, buq pesilaq pelungguh tetiang hadir leq malem saq mangkin niki, yaq tunas do'e ojok pelungguh tetiang niki, adin saq tekican keselametan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik leq dalem saq berangkat maupun selame saq derike sampe tulak malik ojok bale saq niki. Tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, sanget isiq bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq mauq yaq gaweq ibadah umroh leq taun saq niki. Leq dalem sopoq hadis saq teriwayatan isiq Imam Muslim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, "Kataballah maqadirul khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal arda bi 50 alfa sanah." Kataballah sampun tetentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maqadirul khalaiqi, takdir pengelampan idup selapuq pacaq. Qabla an yakhluqas samawati wal ardh. Sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan langit dait bumi, sampun tentuang takdir, sampun tentuang pengelampan idup selapuq makhluk. Bi khamsina alfa sanatin. 50.000 tahun sendeq neman teciptaan langit kance dunie, sampun tetentuang takdir pengelampan idup selapuq makhluk isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk saq tenasipan niki. Termasuk saq tetakdirang adinda tiang saq deriki, Adinda Nuridah, saq yaq lalo berangkat gaweq ibadah umroh niki, selapuq niki ie sampun tentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, 50.000 taun sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan langit kance dunie niki. Kemudian leq dalem Al-Qur'anul Karim, surat Al-Hadid ayat 22, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun bemanik, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna dzalika 'alallahi yasir." Segale selapuq saq terjadi leq dunie niki, segale selapuq saq terjadi leq diri pelungguh detiang niki, berbagai macam kejadian-kejadian saq pelungguh detiang serminan, saq pelungguh detiang saksian, baik saq leq dunie niki maupun saq leq diri pelungguh detiang niki. Selapuq nike sampun tetulis, sampun tetentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq Lauhil Mahfuz, qabla an nabra'aha. Sendeq neman pelungguh detiang niki telahirang ojok dunie niki. Inna dzalika 'alallahi yasir. Sungguh saq maraq-maraq nike jaq ie molah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dadi bile pelungguh detiang yaq renungi, yaq indeng makne langan base Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq baruq nike. Makne langan manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun tiang sampeang baruq nike, maka sanget jelas, sanget pedas entan pelungguh detiang niki yaq selalu yaq berajah rede, yaq berajah lapang dade, yaq terimaq apapun saq terjadi, baik saq terjadi leq dunie niki, baik saq terjadi leq diriq niki. Pelungguh detiang niki napi bile yaq indeng maknen hadis kance ayat saq baruq nike, tentu engkah tiaq simu bengaq, engkah tiaq perase isiq kejadian-kejadian saq pelungguh detiang alami bilang jelo leq dalem idup niki. Sengaq 50.000 tahun sendeq neman Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptaan langit kance dunie niki. Ie sampun tentuang napi saq yaq terjadi eleq dunie niki, kance napi saq yaq terjadi eleq diri pelungguh detiang niki. Sehingge napi pun saq terjadi nike ndeq naraq kebetulan. Selapuq nike, ie sampun tetentuang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingge selapuq kejadian-kejadian saq sampun takdiran terjadi isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik saq terjadi eleq diri pelungguh detiang niki, maupun saq terjadi eleq luah pelungguh detiang niki, eleq gumi alam niki, seharus nike selapuq pelungguh detiang yaq tebait perajahan, yaq tebait hikmah, ie jari jalan pelungguh detiang untuk bermakrifatullah. Ie jari langan pelungguh detiang untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq mungkin yaq terjadi napi pun juaq eleq diri pelungguh detiang niki. Ndeq mungkin terjadi napi pun juaq eleq gumi alam niki, lamun ndeq wah tetentuan, lamun ndeq wah tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, buq dendeq tendotan ate angen niki eleq kejadian-kejadian saq serioq nisiq penenteng, saq dengah nisiq kentok niki. Teterusan ate niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa ie araq di belakang atau eleq mudin kejadian-kejadian nike Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari takdiran, saq jari izinan, buq terjadi kejadian-kejadian nike. Sehingge melalui kejadian-kejadian saq bilang jelo pelungguh detiang lalui dait alami nike, maka kemakrifatan, pengenalan pelungguh detiang ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala seharus yaq semakin meningkat, yaq semakin mantep. Maraq nike. Perjalanan idup pelungguh detiang eleq dunie niki lamun teibaratan ndeq bine maraq ibarat pelungguh detiang saq tanggaq wayang langan luah kelir. Nah, saq pedas eleq penyerminan eleq penenteng pelungguh detiang niki, lingon wayang saq nyeleket eleq kelir. Nah, lamun ndeq tekican kecerdasan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq yaq bau pedas eleq ate pelungguh detiang niki dalang saq tokol eleq mudin wayang nike. Nah, laguq bagi saq tebukaq ate angen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetep yaq sadar. Walaupun penyerminan atau penenteng nike, yaq serminan lingon dalang saq nyeleket eleq kelir nike, laguq aten tetep yaq pandang dalang saq tokol eleq mudin wayang nike. Bahwa saq ngeraos eleq wayang nike adalah dalang, saq bergerak eleq wayang nike adalah imen dalang. Nah, maraq nike seharus pelungguh detiang eleq dalem saq berhadapan kance segale bentuk kejadian-kejadian eleq dalem idup saq bilang jelo niki. Usaheang tengiring beriuk-riuk perajahan, aden pedas bae eleq ate pelungguh detiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari takdiran terjadi. Napi pun kejadian-kejadian saq terjadi eleq diri pelungguh detiang niki, maupun saq terjadi eleq luah diri pelungguh detiang niki, sehingge ate pelungguh detiang niki tetep yaq berzikir, tetep yaq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi pun yaq serioqan isiq penyerminan pelungguh detiang niki, tetep ate niki yaq berzikir, Allah, Allah, Allah. Sengaq ndeq mungkin yaq terjadi lamun ndeq wah tetakdiran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih adiq tiang saq yaq berangkat lalo umrah nike. Nah, tatkale pedas Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq aten bahwa saq takdiran yaq berangkat lalo umrah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka yaq terus-menerus aten nike yaq inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq terus-menerus aten nike yaq sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, Allah, Allah. Sengaq siq saking pedas eleq aten niki bahwa saq takdiran nasib, saq takdiran buq yaq mauq lalo ojok Tanaq Suci Mekah yaq gaweq ibadah umrah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq dendeq telubaq saq takdiran pelungguh de tiang niki. Nah, lamun waq maraq nike care, tentu insya Allah besar harapan bahwa adinda tiang Nuridah yaq tekican ibadah umrah saq makbul isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan catatan ndaq bae yaq lupaq ate nujung Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari takdiran buq bau isiq laksana ibadah umrah nike. Tetep eleq ate niki, eleq angen niki. Allah, Allah, Allah. Sambil sadar sesadar-sadar bahwa saq takdiran buq mauq lalo umrah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, eleq samping niki, bapak-bapak jamaah tasyakuran yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selepuq ruen kelebihan bacaan pelungguh de tiang eleq malem saq mangkin niki, yaq khususan endah ojok almarhum, almarhumah saq sampun tesebut aran baruq isiq adinda tiang Ustaz Saparudin nike, ye lain tiaq khususan endah. Nah, kemudian selepuq keluarga besar adinda Ruslan saq araq eleq deriki, baik saq masih hidup maupun saq sampun meninggal dunia, selepuq nggih. Poh inaq amaq, papuq paloq, empiq keletok, toker goneng saq ojok atas lain, selepuq. Nah, kemudian saq langan adinda tiang Nuridah, selepuq keluarga masih saq langan adinda tiang Nuridah. Baik inaq amaq, papuq paloq, empiq keletok, toker goneng, selepuq-lepuqan nike saq masih hidup maupun saq sampun meninggal dunia. Selepuq semeton, selepuq ipar, selepuq inaq saiq, selepuq amaq saiq, selepuq keluarga, bahkan selepuq warga saq araq deriki maupun saq araq tunasan sebeleq. Tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq masih hidup tengiring beriuk-riuk tunasan, adin saq tekican sehat wal afiat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican murah rezeki isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican istiqomah eleq dalem saq beribadah, dait tekican mate dalem husnul khotimah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian untuk selepuq keluarga saq sampun meninggal dunia, tengiring beriuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selepuq dose salaq, dait adin saq tekican nikmat dait rahmat eleq dalem kubur, nggih. Ye teberiuk-riuk tunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan nike sebagai penutup, silaq tengiring beriuk-riuk bacaan Suratul Fatihah untuk adinda tiang Nuridah kance selepuq keluarga, baik keluarga saq langan adinda Ruslan maupun saq langan adinda Nuridah sendiri saq masih hidup maupun saq sampun meninggal dunia saq sampun tiang sebut baruq nike, nggih. Al-Fatihah. Sekedar niki kata-kata tazkirah eleq tiang, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.